Mina fosi bicho papa. Libis ma me beji wo. Ay me beji wo. Funo chai kwa me. Bika mati mi no abi. Mati na rete na sesme musabi. Siti mi no abi. Un compestre mi no abi. Cheba fausadu. Bika da lao. Mi sabi de tanta. Suma kosi mi date kosen baka. Suma dumi. You know ma do you. Mi date drengo baka. Mi na libis matu. Sambungi mi, mungi tu. Mana sade. We mi na libis matu. Ano bong prit mi poti na grotapu. Suma kosi mi date kosen baka. Suma dumi, mi date drengo baka. Mi na libis matu. Sambungi mi, mungi tu. Mina libis matu. Ano bong tweet mi poti na grotapu. Ayo, ayo. Aiba. Frukumante de no was demo pana mi tori tapu dene. Frukumante de no was demo pana mi libi tapu dene mama. Ay papa, stekel. Iri gine yesi. Ya papa. Yo. Fruku mantene no wasi demo kona milibita kudende. Na mi feya tine na dorosi mama. Mi feya tine na dorosi. They want to family. Mi no moi, next time ma kanangade. Mi no moi, mi na bi trobi nangade. Doro si dendere, ma de wasa se bisa insi. Eso dendea, komui. Moi, na bebe bunchi. Itaga suma oingrime. Grimi, ina be next to my ganangade, making the oil grimy no more. Yeah, yeah, do ya. I meet a casuma cosimio, suma cosimi, mida de costa cavisumane, salibanga poline oba. Yeah, yeah, yeah. Fado, no it. Bigi bote canto, mami dete. Ay mi na bi feanti, asuma de tropi mio. Carlos Aaron, Papa Biggie, respecti. Ay mi na bi feanti, asuma de Mary me. If na was me to you, me make it me see. If I be you and me so big I don't give you. Me na be feanti, asuma de tropi. No spy you and them me good do. Allah salisa como no me kill me super compori you. Uprati mi na you. So suma ina liba mi tu site. Baka no tapu sumro andro sheni. Polita wali mi na de loco. Yeti tapanga te de. Tila maruaya, rajas pelagi kate, rajas pelagi kate.
some more. Try and get you some more. Then you want more. Sweetie wani box, I want it box, I want it. Lolenge to some more. Ow, roll a ball, bring it to some more. Pain I must say, pain I must. Pain, either any pain. Pain, either any pain. Mi baka, mi bere, mi baka, mi bere. Let me kabasa, let me kaba. Allah mi skine hati, Allah mi sane hati, Allah mi kine hati, Allah mi pake hati mi, Allah mi bere hati. Ita kalulu go teke, ikoiri go teke, iwakan go teke. Yelo lenge, ye wasenge, ye orende ede. Ye knap nembaka, da ye chare waka, da wona ke pa. Taka lolongo teke, ni wakango teke, ni koiri go teke, ni wakango teke. Ye lole, ye wase, ye lole, ye wase, ye orene ede, dampune baka. Chare waka, da wona king, nake, so pa. Mitaki sekete. Man I want big kiss my lolo. Man I want big kiss my wasi. Wandelmars 2023 doorbaka. Igi ASOSYE TV echa ala fodi live PUD powered by KFC, Mobile Key, Hong voor Warenhuis, Cellpoint en SRANAN GOWTU. ASOSYE TV echar you live a AVD. Volg kanaal 8.5 want a AVD de lid na you say. Kabaya bi kwaliteit sem plat van hodu, gona hong fu sem plat fabriek. Ay seli kwaliteit sem plat, ay ni di fenti kololu anga afmeting, S-golf, nanga trapezium, nok plat anga dakfoot, di de sefi abisa mape, u konse kagiu, ala sanifi dat, esa dwengiu, degi feifi ali garantie, en de garantie utaki, na bon kwaliteiti, en de sem plati, naibo. Filong abi bromfit, u bon kwaliteiti, anga alla ondo daily di abi fanodi. Mofa, yap kosi kasi, tafa, matasha gabedi, na pe isago, bika, efi wani kosi kasi, nanga bedi, ya kisi ting, kenanga 70 % korting, di kasi, nanga yu bedi. Hong fu, dena para pasi, aba se futulifo, en opo ITU mamateng, tena nga sigisiu bakadina, Monday, tekong miti Sunday. Telefona nombu IT1 414. Bong nyusu e bali no wai disana konde ni kaspe sutu giden GOWTU mang SRANAN GOWTU opo endo gi you fu buy you GOWTU en de gi wan boom money. SRANAN GOWTU dena swarten hoofdbrug stati nombu woundo di tenti na IT en ay opo gi you Monday de komiti feda IT you momanteng te nanga FVU bakadina SRANAN GOWTU. No mika taigi taki tegwape a parkeerterrein a bigi ikapoti wagi vrij SRANAN GOWTU spesutu ide man die oko GOWTU go sell you GOWTU for a boom money na SRANAN GOWTU.
De nieuwe KFC Nuggets zijn er. In tegenstelling tot de nuggets zijn onze nuggets elke dag vers gebakken en van 100% verse Surinaamse kip. Niet als de nuggets. Bij KFC worden onze nuggets dagelijks bij de hand ingelegd en gebakken om de perfecte smaak te bereiken. Nadat jij onze smakelijke en knapperige nuggets volgens het originele recept hebt geproefd, zal je nooit meer iets anders willen. KFC, eindelijk de echte nuggets. It's finger licking good. Wandelmars 2023 Dorobaka. You egi ASOSYE TV echa alla fode live PUD. Powered by KFC, Mobile King, Hong voor Warenhuis, Cellpoint en SRANAN GOWTU. ASOSYE TV echa you live a AVD. Volg kanaal 8.5 want a AVD de lid na you say. Dames en heren, een van harte goedenavond. Kunetti, alasma en dit na you ASOSYE TV live vanuit de Ringweg. Dit is na de derde dag voor AVD op vrijdag 8 september 2023. En vanuit de Ringweg, dat idee wordt jaar afverslag live giu in you also. En ons taki wan bigi groepa voor de individuele lopers en bigi saja de Ringweg. Dat want taki den grupo edoro so. En uwani voor interview want to individuele lopers wel, maar een verkeerja druk ete, de wagi go links rechts ete. Dus uno want teka kans, wel uka veiligheid ook toe, maar u kan begin verteer uno tak de individuele lopers, zeker to bigi groep ook sakba en wang de bigi wakap sa arute ook toe. Tide arute splits, de jong wang e wakawantara route, de bigi wang e wakawantara route. De jong wang tedem sa uno ja dat in Charlesburg, bigi wang tedem sa uno dat de langa gomit Wilhelmina straat. En ube a eerste day voor AVD dat ube verterik ba tak luku. Solisi dat de bigiwang e apwantara ruta de pchiwang e apwantara ruta omdat de pchiwang ne apwan moro farawang. A derde day di sina amoro day dat na AVD altijd abende so derde dag na moro langa day. En a 59ste AVD disi sa ihorbaka foyari vanwege a COVID-19 situatie dat ook toe a derde day na amoro langa day. Tamara na a laatste day woluku tide sa den grupo weri if de abasref sani woluku tide if den grupo weer moro moeilijk va de betaki en woluku if a gezelligheid a sfeer a dansi if de sikring wegelijk va de sik den trapresi pe umbede. En natuurlijk lik va betaki ba da furu culturele groepen e doe mee a jarija. Dus volgens mij da ashuri apwa hebi broko want mooi koto edde mooi kulturu cross edde teweshi den grupe wakakong dus ashuri o ap mooi broko ma o abri bitak alasan o wakabong bakatamara te a uitslag ode. Natuurlijk vanuit de Ringweg we giodi na alasmasa e arki e anomi wange giodi mi nanga aher groep voor ASOSYE san deja de cameraman sa e horbaka de wansa is donge regel alasani tak a live uitzending disi kan de wan bumbu wang ook tuti de a derde day voor AVD. Unom vergit de sponsor de wansa e kraka umbaka dat na KFC, Hong voor Warenhuis, Mobile City, SRANAN GOWTU nanga Cellpoint da den dat is sorgo taki ala den fode disi dan a AVD dis e de live.
Nou, we shita kip chins op chins op moro furus ma ekong. En mi ka verteri alvast tak ringweg Spang na CP de Waka ringweg Noord. Pespa helemaal links, nanga rechts. Wagi nanga libisma is napu vooral chiningre. En mi denk dat de ouders vanaf vakantie, zo in september, vanaf vakantie, dan nou uitje gidemchi ook toe voor koluku vaden grupo e prodo tap den passie voor SRANAN. Wagi awortu na a sponsor en zolang den grupo doro, da isabitak ikan tangvolle ASOSYE kanaal 8.5, omdat die zodra de grupo doro da wechare wakagi you in you also fusori a mooi sa den grupo o dutide. Wandelmars 2023 Dorobaka. Igi ASOSYE TV echa alla fodi live PUD. Powered by KFC, Mobile King, Hong voor Warenhuis, Cellpoint en SRANAN GOWTU. ASOSYE TV echa you live a AVD. Volg kanaal 8.5 want a AVD de lid na you say. Kabaya bi kwaliteit sem plat van Hodu, bona hong fu sem plat fabriek. Ai seli kwaliteit sem plat, ai ni di fenti kololu anga afmeting, S-golf, nanga trapezium, nok plat anga dakfout, di de sefi abisa mape, u kose kagiu, alla sanifi dak, esa duengiu, de gi fefi ali garantie, en de garantie utaki, na bon kwaliteiti, en de sem plati, naibo. Filong abi bromfit, u bon kwaliteiti, anga alla ondo daily di abi fanodu. Mofa, yap kosi kasi, tafa, matasha gabedi, na pe isago, bika, efi wani kosi kasi, nanga bedi, ya kisi ting, tenanga sevi tempi, pi senti, korteng, di kasi, nanga yu bedi. Hong fu, dena para pasi, aba se futuli fo, en opo ITU mamateng, tenanga sigisiu bakadina, monde, tekong, miti, sonde, telefona nombu IT1 414. Bung nyusu e bali no wai disana konde nikas pesutu giden GOWTU man SRANAN GOWTU opo endo gi you fu buy you GOWTU en de gi wan bung money SRANAN GOWTU dena swarten hoofdbrug stati nombo woundo di tenti na IT en ai opo gi you monde de committee feda IT you momenten te nanga PVU bakadina SRANAN GOWTU. No mika taigi taki tegwape a parkeerterrein a bigi ikapoti wagi vrij SRANAN GOWTU spesutu ide man die oko GOWTU go sell you GOWTU for a boom money na SRANAN GOWTU. Ya takin sa sayuanye. that you balisani kia gandanda. Au mambeli vya moyo mambete ke fulivi. Adi awani moa so to mi de takimisani. Amnespang, minespang. Go tapaya ukonshe ngangaloyi. Minespang, minespang. Alivia ya ukonshe mbaya na ispang. Trangalo te chabuse.
Io sotto mi devo affrontare Trangalo de chabuse Mi libero de Trangalo de chabuse Ti diami mu condete Bilo bilibia pamaka Sanya miti mi dete Bilibia wati bilibia koti kaliba Sanya miti mi dete yo Trangalo de chabuse Prima nga fien Trangalo de chabuse Ayala you adeso Trangalo de chabuse Mwenye kadri meka Trangalo de chabuse Yekikadu kantangi dimi ade dema dimi eliviete Tembala fumi di takiza nimi na ipiki den Aja fosi pikin fumi ma wisi wasi ni udwanga miso Mina upiki wo, mina upiki wete One day you come for sabaponga, one day you chon chon Sika mami nespa, Na dembuto di mi pai Trangalo de chabuse Ay lo pisani Trangalo de chabuse Soy pisimo Trangalo de chabuse Bilo besali tacha suave Trangalo de chabuse No them love you, you don't Trangalo love de me chabuse Love you Trangalo de chabuse I dem make it I give me for me love you That ti dem no nyakaka Saide Love ya dwengi Love ya dwengi Love ya dwengi sama Love ya dede Let up Trangalo de chabuse Trangalo de chabuse Nospa Trangalo de chabuse Trangalo de chabuse Then hurry, hurry, come carry your baby, go. Come and see my mother, my mother. You must see my mother, my mother. Come and see my mother, hey. My mother. You must see my mother, my mother. If you want, come and carry on your necks, come and carry. If you want, come and carry, come and carry. If you want, come and carry on your necks. Come and carry, if you want, come and carry, come and carry. If you want my body, then come see my mommy. I know like your money, but I know you want my body. My body, my body, a little body. Come see my mommy, make it official. If you really mean now, come and follow me all the way to Ghana. My mother, my mother. You must see my mother, my mother. Come and see my mother, hey. My mother. You must see my mother, my mother. If you want, come and carry on your necks, come and carry. If you want, come and carry, come and carry. If you want, come and carry on your necks, come and carry. If you want, come and carry, come and carry. Chama, Oga landlord, Maradona, local official. Every day na so CCO. Every day na different special. Say you love me, talk your own. Anything I want, you got it. I'm the one you really want. All the others photocopy. Make it official. If you really need make you follow me all the way to Nigeria. My mother, you must see my mother.
you want to tarry me and do what you want, then hurry, hurry, come carry your baby, go. Come and see my mother, my mother. You must see my mother, my mother. Come and see my mother, hey. My mother. You must see my mother, my mother. Mati sama idwe so na yeso se dwe na yeso se dwe tisa for me sama idwe ba na yeso se dwe na yeso se dwe so hey sama ba ya moi waje ay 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 sama ba ya jarigi Sama se jata only biso Yeso se doing Sama jai kwa pesi sasa Yadu kumye preso Wala matina yeso se doing so Hey sama puya sama mofo Ay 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 sama gia moi waje na yeso se dwen na yeso se dwen iya na yendo yete kete chata rata kata cheterem. En kuneti lekfa obe takik ba tak teden grupo edoro da wochare waka na ringweg fusori fa adere de fu AVD e waka en we shitaka eerste grupo fu den chinengre e waka mit uno is de uno beshi dem chinengre omdat ube de na wantra presi mati de usorgu tak we soru dem chiwang nanga de bigiwang. En ushi taki den grupo e kom chimching ko mit uno den de trasi fu astrati de stide wo abrap chinso wo go ook to na trasi fastrati. En luku ete de hamstertjes be waka ook to wan kinderdagverblijf. Goedenavond ASOSYE TV Live. Lukt het nog de derde dag? Ja, wel helemaal. Energie zit er goed in bij de... Helemaal. Morgen ronden jullie af? Zeker weten. Goed zo, succes. En we zitten ook toe de individuele lopers en de minder zee voor de groep die zie. En eerste groep wakap sakba, we zitten a tweede groep wakamito. Intussen dat GOWTU is het orde de bikers alles maar de aanwezig voor make a wandelmars die zie aan 59 editie voor AVD die zie trong wang bong succes. En nummer 2 is waka miti ba waluko sumana nummer 2 en we see taki de layanga pokuti de de waka en we see groep nummer 2 dat na de Shining Stars en de Shining Stars waka mit uno
En wish je ook toe dat GOWTU de aanwezig voor regel alla the little shining stars. Tot nog de derde dag? Jawel. Hoe vind je het? Tot nu toe leuk. De weg is niet lang? Nee. Die voeten doen nog niet pijn? Niet echt. Morgen ga je door? Jawel. Goed zo, succes. En als je tak ook to de chinengre de aanwezig, libitrobi crioro de ook to de aanwezig. En libitrobi weer mooi kotoso. Goedenavond, ASOSYE Live, lukt dat? Nog steeds. De kinderen genieten ervan. Helemaal. Wat mogen we morgen verwachten van libitrobi crioro? Veel meer. En wat wordt de rest van de route? Want er zijn nog meer mensen die gaan kijken. Nee, we gaan goed doen. Goed zo, succes. En Libi Trobi Crioro en Baka de we meet direct de bikers meets arrestatieteam. En alle jaren dan de bikers die ook toe aanwezig met die kinderen. Goedenavond, lukt het nog? Ja, het lukt. ASOSYE TV Live, hoe is het met de kinderen? Ze houden vol? Ja, ze houden vol. Hoe motiveren jullie ze? Om even door te houden, want we maken ze wel gezond. Oké, jullie hebben vandaag ook een arrestatieteam, of dit jaar ook een arrestatieteam erbij. Van waar het initiatief? Ze hebben jaren al 9 jaar lang loopt arrestatieteam aan. Maar duidelijk even vragen aan mevrouw Elsa. Dank u wel. Dus we zien dat het arrestatieteam ook meedoet. Kom even mee. Wandelmars 2023 Dorobaka. Egi ASOSYE TV Echa alla Fodi Live PUD. Powered by KFC, Mobile King, Hong voor Warenhuis, Cellpoint en SRANAN GOWTU. ASOSYE TV Echa you live a AVD. Volg kanaal 8.5 want a AVD de lid na you say. Kabaya bi kwaliteit sem plat van Odu, bona hong fu sem plat fabriek. Ay seli kwaliteit sem plat, ay ni di fenti kololu anga afmeting, S-golf, nanga trapezium, nok plat anga dakfout, di de sefi abisa mape, u konseka giyu, alla sanifi dak, esa dwengiyu, de gi fefi ali garantie, en de garantie utaki, na bon kwaliteiti, en de sem plati, naibo. Filong abi bronfit, u bon kwaliteiti, anga alla ondo daily di abi fanodu. Mofa, yap kofi kasi, tafa, matasha gabedi, na pe isago, bika, efi wani kofi kasi, nanga bedi, ya kisi ting, tenanga sevi tempi, pi senti, korting, di kasi, nanga yu bedi. Hong fu, dena para pasi, aba se futuli fo, en opo ITU mamateng, tenanga sigisiu bakadina, monde, tekong miti sonde, telefona nombu IT1, IT1 414. Su e bali no wai disana konde likas pe sutu giden GOWTU mang SRANAN GOWTU opo endo gi you fu buy you GOWTU en de gi wan boom money SRANAN GOWTU de na swarten hoofdbrug stati nombo woundo di tenti na IT en ai opo gi you monde de committee feda IT you momenten te nanga fefi you bakadina SRANAN GOWTU
no mika taigi taki tegwape a parkeerterrein a bigi ikapoti wagi vrij SRANAN GOWTU spesutu i de man die ook GOWTU go sell you GOWTU voor een boom money na SRANAN GOWTU. De nieuwe KFC Nuggets zijn er! In tegenstelling tot de nuggets zijn onze nuggets elke dag vers gebakken en van 100% verse Surinaamse kip. Niet als de nuggets. Bij KFC worden onze nuggets dagelijks bij de hand ingelegd en gebakken om de perfecte smaak te bereiken. Nadat jij onze smakelijke en knapperige nuggets volgens het originele recept hebt geproefd, zal je nooit meer iets anders willen. KFC, eindelijk de echte nuggets. It's finger licking good. Wandelmars 2023 Dorobaka. Egi ASOSYE TV echa ala fodi. En Dorobaka in a live DC. En Dorobaka in a live DC pe tra grupo e wakamit unu. En if we look, dan we see taki a grupo strong people e wakamit unu nanga moy poku sa ding pot giwi. Dus we look strong people now. And this is na a grupo strong people sa ewakap sa dyan na allocatie peunde dat na aan de ringweg. En de individuele lopers waka ook to minder den grupo disi. En we shitak ook to nax doro na we minderi. En nax ook to weer wan trakrosi tide is de da ushitak de be weer mooi ingi krosi tide de weer wan trakrosi baka. En we shitak dem chinfu nax den liba bragi trawan den lolo moy. Es de grupo di si bewer wan trakrosi en ti de ook tu de sorgo tak de weer wan trakrosi di de waka in de strati fu SRANAN jaso na ringweg. En ook toe brandweer de aanwezig. Brandweer waka na de chinengre ook toe. En mino denki. Tak, is brandweer almo? Nee, was hij niet. En Uchali bigi denk brandweer is niet moe?
En ook to brandweer zorgo tak de apwang grupo ng apchinengre en a eerste day da ubetak ang wan fudeng heren voor brandweer sabi verkeer uno ano a eerste jari sa den dume en baka fo jari de fen ook to wan tu chinengre sa wang wakagideng fu ayari disi. En we shitaki moro nanga moro ay ko kere ko ook en we shitak ook to GOWTU hor a order di uno. En yung pagkita sponsor po uno SRANAN GOWTU na cellphone. And wogi award to know na a sponsor Kudoro yung ring work si amoy product. Wandelmars 2023 doorbaka. Igi ASOSYE TV echa ala fodi live PUD powered by KFC, Mobile King, Hong voor Warenhuis, Cellpoint en SRANAN GOWTU. ASOSYE TV echar you live a AVD. Volg kanaal 8.5 want a AVD de lid na you say. Kabaya bi kwaliteit sem plat van hodu, gona hong fu sem plat fabriek. Ay seli kwaliteit sem plat, ay ni di fenti kololu anga afmeting, S-half, nanga trapecium, nok plat anga dakfout, di de sefi abisa mape, ku konseka giyu, ala sanifi dak, esa dwengi yu, de gi feifi ali garantie, en de garantie yu taki, na bon kwaliteiti, en de sem plati, naibo. Filong abi bromfit, u bon kwaliteiti, anga alla ondo daily di abi fanodi. Mofa, yap kosi kasi, tafa, matasha gabedi, na pe isago, bika, efi wani kosi kasi, nanga bedi, ya kisi ting, tenanga sefi tenti, pi senti, korteng, di kasi, nanga yu bedi. Hong fu, dena para pasi, aba se futuli fo, en opo aiti yu mamateng, tenanga sigisiu bakadina, monde, tekong miti sonde, telefona nombu aiti wang 414. Su e bali no wai disana konde bika spesutu giden GOWTU mang SRANAN GOWTU opo endo gi you fu buy you GOWTU en de gi wan boom money SRANAN GOWTU dena swarten hoofdbrug stati nombo woundo di tenti na IT en ay opo gi you monde de komiti feda IT you momanteng te nanga fefi you bakadina SRANAN GOWTU. No mika taigi taki tegwape a parkeerterrein a bigi ika poti wagi vrij SRANAN GOWTU spesutu ide man die oko GOWTU go sell you GOWTU for a boom money na SRANAN GOWTU. Ya takin sa sayuanye. The
Next bij je. Oké. Hit. Lazy really be, mas vicina oggi really be alani. Poi a fare mamari con PC alla day che tamari. Go enjoy me life. Ready or not, one day or die. Lazy really be, mas vicina oggi really be alani. Poi a fare mamari con PC alla day che tamari. Go enjoy me life. Ready or not, one day or die. Lumijasane pasa tudo, action, yo fusta e uma TikToker. Tem mulher que é no buco, e tô ligando muito, mas tô deixando que dek soca. E que ralan, sou e falan. Eu não vou passar lá desse stopper. Porque de aí dem baki, o mercy give them motherfucker. Compete na soli somaye, so e money na wakti fumaye. So paste que me make bonaye, yo monte nos mananga somako. De me show ya la yanga chucha, de na money direct de fugaye, money de dance mapukaye. So de wasi yo kisi chupaye, chupa, ati baka punaye. Demi da kasanya eke fade, money na ibailibi, na money se kalibi. Make money bawa costa bill, libiti de kita madi. Meta que uma lazy baby, mas a machine, que me mari com PC, a baby que madi. Shitaki Queen Male shoes and bags. They walk up Sassonet and they give a mooi teen show. And Shitaki Queen Male bags, shoes and bags. Na a eerste groep voor de Biggie Wang. Dat want dat de Biggie Wang doro uno sa flipa. And de layanga poco dus we go trakopo na bidenki SWM. Ook to SWM de in SWM ook to de idee. En lekker ubetak is er na enige bedrijf sa edu mee na AAVD. Het is na a derde day sa de na uno. En baka SWM, ingi groep Naomi Designs. En dit is de derde day. En zo lekker van de vertering dat alle day door aqua verrassing. En ook doet dit de weer een tramooi groot.
brownies design en desmadicida ala de weer wan tra mooi ingi krosi e estede be verter unuk ba tak ala de do ap wan tra krosi sa de weri en baka a grupo dan weshi tak Slans Hospital e waka mit unu e estede be verter unuk ba tak de ne weri a derde de dis ook to amoro langa de do dume ook to en de lole de weshi de baka en de weshi de na regweg pe de waka mit unu en umaktaki tak moro lek den tradi da de moro poko okuko wan ala lesi da weshi da kande de wakapti so broko magerte kokis kis serefin helemaal en zolang de wakamit unu da we yere moro nanga moro prisiri sa de meki da ogol kusa Slans Hospital ki unu. En dit grupo is sluit aan Chinso na Umpaka en Upategi tak alasma jana ringweg. Bigiwang nangapchiwang ganit voor a derde day voor a AVD visita op vrijdag 8 september 2023. Unong vergeet de sponsor voor Uno KFC Mobile King Hong voor Warenhuis SRANAN GOWTU nanga Cell Point en woluko store grupo ikong. Dis na one big grupo maar na de individuele lopers en ube verterik ba tak na 500 individuele lopers bestart a eerste day. Maar we denken ako moro furo omdat die op herinschrijving en te de shitrawai waka dat de kon doen mee ook toe. Dus a 500 sa kom chinso moro omdat trawang en teka initiatief ook toe voor waka nanga trawang kom mee. En we zeiden het al, het thema voor Ayatisi na AVD we lopen weer mee. En ook toe aan ministerie voor Volksgezondheid de afwasloken en de taki tel je cijfers, meten is weten. Dus denk je aan gezondheid. AVD ano wang voor sorry mooi krosi nanga dansi nanga prisiri ma aapwan boskopu ook toe. En hoe jere de boskopu aan de hand voor het thema nanga aan de hand voor een slogan. En we zien dat chinso dat atra grupo edoro uno. En de weer wat mooi met foto. En is na a grupo Sansa Feria. Die de unetak furo, maar we mekuken niet.
Kadu wengi mi o, mi compone wo sudi mi go to de. Ya we mi balcon e, mi sapani be, ya we mi balcon e. Tanga yesu mi be, mi compone wo sude no e. Di mi go to de, sister me musie. Asoko do piti. When boy you be sekeling finance to me si me o sa to me de. Me o to na go mi bakaya. Nasi mu ye wo su tanga do meke. Esembe malenge mu ye wo su tanga o kandida mi. Yo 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 yo. Little again no. Angatai go enai mother. They play for the love me ma they control me. They bury they see me ma they control me. Yai felem no yai no boko ya now yai no yela fuki kiki yai no ti mwisi wasi. Dan luku sa upata wampu dendeya. No sende go panda shai ai mabaka. So ide. Weda kalida yashi. Dem piki biata kya jabia deki. Woman go beg you a woman. Da. Auma wani ko. Woman o wani. Aja uma wani. Bakala te. Kai mangetia. Woman ya ko wani mbaka. Alukumi lukudu. Yeah chama. Nati malegi. Yeah chama. Alukumi lukudu. Yeah chama. Alo se tagi mi. Yeah chama. Tati tonto limina. Yeah chama. Mangetia. Mangetia. Freja na minda. Mekembaya sopi mbaya pangyanga maka. Kwa tapsi kwa kisi sama feng. Mioka ibanda ka istanga papa. Bogota kyanga den kabiteng. Leli sabe mama nge papa. Fami muli byanga den. Efa sani no wakabumo. Mina kwa tapsi kwa kisi sama geng. When I fall in love, it will be forever. Cause I never ever fall in love again. Bangambele modo, dali mi de modo, awefi mo fwe modo, ekete kutwe modo, sama ewe me. Soundcheck. 1, 2, 3. Wandelmars 2023 Dorobaka.
You egi ASOSYE TV echa alla fodi live PUD. Powered by KFC, Mobile Key, Hong voor Warenhuis, Cellpoint en SRANAN GOWTU. ASOSYE TV echa you live a AVD. Volg kanaal 8.5 want a AVD de lid na you say. Kabaya bi kwaliteit sem plat van hodu, gona hong fu sem plat fabriek. Ay seli kwaliteit sem plat, ay ni di fenti kololu anga afmeting, S-golf, nanga trapecium, nok plat anga dakfout, di de sefi abisamape, u kose kagiyu, alla sanifi dak, esa dwengiyu, degi feifi ali garantie, en de garantie utaki, na bon kwaliteiti, en de sem plati, naibo. Filong abi bromfit, u bon kwaliteiti, anga alla ondo daily di abi fanodi. Mofa, yap kosi kasi, tafa, matasha gabedi, na pe isago, bika, efi wani kosi kasi, nanga bedi, ya kisi ting, kenanga 70% korting, di kasi, nanga yu bedi. Hong fu, dena para pasi, aba se futulifo, en opo ITU momateng, tena nga sigisiu bakadina, monde, tekong miti sonde, telefona nombu IT1 414. Yo girl, si konde baya, le bébé il est ne côté da de jao. Dimi dowe, dimi côté da mi, because the baga babini, nali dowe, so dia baby buka. Nati tati, bam bam bam, bandam bandam bam, suti soli. Nati tati, bam bam bam, bandam bandam bam, nyabali wo, nyabali wo, au mane sakoti manaba. En Undoro Baka live in uitzending kanaal 8.5 ASOSYE TV en we zien dat de grupo Ekong dis na a grupo Fiyamba en we luku sa Fiyamba Ochagiwi. En ook toe Fiyamba osorgo tako op een mooi show today na ASOSYE TV live giwi. En de stel op gi ono make oshi a show ook toe if yes doluku na oso. En today uno man snap mindri den grupo ma yo yere because de wagi epsapsa dus a tepchi zo gevaarlijk. Dus we horen chi rustig today luku a veiligheid ook toe. Maar we zorgen dat we shi ook toe sa de grupo e giwi. Fiyamba, pa we vieren het nu? Ja, we vieren boom. Asan mooi a boom. Dus uloving. We kiezen support voor deze massa en luko ono? Ja, we kiezen boom en we vieren toe. Dansi voor doen aan op chin, dansi a energie zou we aan op chin zo. Maar I got to know we houden vol? Ja. Isabi soms, alles zie je in de chin. Maar I go heel boom naar den. Wat ete one day zou ook verwachten, Mara? Show. Yeah. Succes, power. Dankjewel.
En we zien taki Fiamba ook to de in a sfeer. Lek van takik ba agesha derde day. De kies moro power. De kies moro gezelligheid in de sting. En de chare wakagi unu. Une vergeet de individuele lopers. Sa e waka na umindri. En we zien taki ook to wantra groepo e sluiten aan POND. En ook to uno collega de POND. Maar na gezelligheid e chare waka. De Super Shining Stars e doro na wi en ukango luko sa de egi. En natuurlijk dogi wamchi show gi uno. A collega voor uno voor atra televisiestation ook toe de bezig. Dus om makandra a occasie ook toe voor do en sani. Maar natuurlijk we wachten voor den doro uno da uno serefi da we sor uno sa na a show sa dengi. En lek fa ube verterik ba da de bigiwang wakap sa unununo de vanuit de ringweg. De wakap sa unuja. En a gezelligheid de we shitak buforo sma ekoluku a gezelligheid voor den groep disi. En groep nummer 11 de Super Shining Star waka met unu. Dit is naar groep nummer 11, de Shining Star. Lukt het nog op de derde dag? Ja, helemaal. De Shining Star, de helemaal in een... De Super Shining Star. De Super Shining Star, de helemaal in een element. Jawel, we genieten. Tamara na a laatste, deze zou je toch uno? Welli gay bapa pesia. Welli gay bapa pesia. Welli gay. Waweli. ASOSYE. Big up. Dankjewel. En Ishitake, we kiezen a big up ook toe voor de Super Shining Star. Sa edome na Wanda Mars DC. En we Ishitake a groep voor ABOP waka commit. Live zetten. Je bent ook live? Natuurlijk ben ik live. Jij ook, Jenna? Jij zijn live, ja. Wat vind je ervan? Geweldig. De sfeer is er na 4 jaar weer. En we zien dat de gemeenschap ook erop heeft gereageerd. Ze hebben niet langer kunnen wachten. Ze hebben niet langer kunnen wachten. Weinig deelnemers, maar Asade Waka. Asade Waka. Gezelligheid. Geniet van. Ja, stuur. Oké, succes. Dankjewel. Ja. En zo doen we het. Als je collega's ontmoet op straat, dan maak je het ook gezellig met elkaar. We maken het niet alleen gezellig met de groepen, maar we maken het ook gezellig met elkaar. Het moet kunnen. En we zien dat de groep van ABOP al is aangesloten. We hebben het gisteren al verteld. Een groep voor ABOP, een groep dat die waka naga den danseressen en de waka naga de smafoeding sa e play poko. En na enige politieke partij sa e waka jari disi 2023. Abe kondewan gwenti tak een politieke partij e mee naar avond 4-daagse. Maar ushi tak awan disi voor 2023 da alleen ABOP gi gehoor. En ushi tak tede waka da de cha mooi dansi, de cha mooi poko ook toe. En ook toe ja aan de ringweg pe dende da do chare waka gi unu mek ushi sa de abi.
abop chare waka in de strati fu SRANAN. En lek van usabi dan ook toe a verkeer zo af en toe kisa occasie voor psa en dat u op no de. En natuurlijk dan ding sma sa eko geniet voor a wandelmars disi. Lek van ube verterik ba tak jongwang nangap chiwang kong voor geniet voor AVDDC en Dekoluku sa IPSA. En natuurlijk de Shining Stars, groep nummer 16, wakamit uno nanga de mooi krosi sa de weri. En a grupo voor abab de bezig even ete nanga muziekvoeding. Dus umus wachten atra grupo sa Egyptian show. Natuurlijk de doro jata wo accident ook to voor gi wamchi show gi ono ook to. En we zitten groep nummer 16 en wakamit uno. En baka dati ala de grupo e kong baka makandra. Dus ik kan vertellen uno tak wo geniet voor de laatste grupo sa e wakap sa jaso. En groep nummer 16, de Shining Star, tap afstand de Giwa Show. Maar natuurlijk te den doro ja. Uno sere voor accident, tak wano show to wan des mana oso wan shi ook to sang pasa. So chinso da de waka mit unugba. Chinso de waka mit unugba. Dus de Shining Star dansgroep nummer 16 sa edume ook to na a derde dag voor AVD. Disi na ASOSYE TV Live kanaal 8.5 sa je follow ook to pe a show ogi pe do dansi mek yuna also ook to kanshi sa IPSA. En de tek de ting sit de serefi sit alasani chinso mek uno serefi kan geniet voor a show sa dogi. En lek van bet akikba wachti a verkeer ook toe ja naar ringweg wandesma en wakawanse en atrase dat de wagi ere dus we lukken a veiligheid dus te inoyere om even dat want takitako de bezig na o eigen veiligheid ook toe. En de Shining Star dansgroep nummer 16 gi unu asho jaso na ringweg en lek fam takikba de show de grupo de Baka Makandra en Baka Makandra wo kish de show ook toe. Dis na de Shining Star dansgroep nummer 16 na AVDDC. De Shining Star dansgroep, groep nummer 16. En we jera poko voeding, tak de chare waka anop, chinso de chare waka.
natuurlijk ook de individuele lopers geniet voor muziek. En dat me bij verteer ook bas, zo lees de individuele lopers. De tenafest en waka gwe maar zo af denk en waka ook to minder den groepen en geniet voor aswit poko tak danseref kan dansen ook to en geniet voor a poko. Want zo lees je waka yuwang je waka je koweri maar te idee na gezelligheid, idee na dansen, idee na sfeer alles aan de seki dat je seref seki aweri seref gwe ine weri moro en je shit tak dance man no weri de gimoro dan atra grupo sa e waka miti uno na kring consensi en we wachten kring consensie voor gi uno wa mooi show ook to jaso na ringweg. En kring consensie die sinagide ook to a derde day sa de waka en verkeer ook to de minder zee. Lek van bed tegen uno tak we luka veiligheid ja na ringweg en uno schreef is taki wabi flat op 10 so tapa veiligheid. En kring consensie ding nummer 15 na AVDDC en dem waka mit uno ete en te de waka mit uno da yusrefi e yere sa a grupo dis odu en sa ding edu in desrati fu SRANAN en unum vergiti de sponsor fu uno KFC Hong fu Warenhuis Cellpoint SRANAN GOWTU nanga mobile king den disi sorgo dati a live disi de mogelijk alla den voor deze de na you in a huiskamer. En groep nummer 15 kring consensie de snapu ete maar mi denk dat dem snap ete voor wachten omdat atra groepu eke wam chin show en dat de tumsi dichtbij dat in jera poku so bong in jera poku so mooi dus daar bi voor wachten de serefi make alles aan kawakabong en alles maar jere dem poku ook toe maar zo adena AVD alles maar edu gezellig trouwens wachten de serefi trouwens opgeduld zodat alles maar kan geniet voor alles aan zijn dekba. En we zitten baka kring consensie atra groepu ook toe dat stel op. Dus we lukken sa o gebeur. Kring consensie moest waka met uno no. Nanga atra groepu san denem baka. We lukken even sa e gebeur, sa e hoording. Maar de
Abong. En Ushitaki Biko Krioro groep nummer 21 Waka mit unu en ook to ding op mooi pokusa degi unu fika sekip chinso. En ook de medische zending MZ de aanwezig die de derde day en Ushitaki agropodis ako moro bigi is de abende ching maar de akom ching so moro bigi en a eerste day da wan voor den dames voor MZ ben tegi uno taki na de studenten sa e waka en suma manko yepi e yep waka en we shi ook to tak busta doro en we saptak busta e abiwan dansgroep en de abiwan brassband nanga sa de waka. Dus we luko sa busta o dugi uno. En de danseressen voor Busta nanga ook to a grupo sa e play apoko e chare waka gi ono na ringweg jaso pe ude live.
vele lopers waka baka groep voor Bosta mee. En we zitten groep voor Bosta chare waka in de straat voor Paramaribo Jaso na Ringweg. En usitak Ringweg chare waka. En minobritak do stop Jaso wang do go doro na doro wan dem go tena BVSS baka. Lek bij de begin, dem chare waka go te einde. En mi britaki a energie deni, baka den today di cities na a derde day, tak moro na nga moro de kogwenti. Dus Tamara ikasap taki Tamara dogi ala, want Tamara na laatste day, da ook to des revi e prisiri. En we luko, take den tra grupa de musdoro unu ete. No forget de sponsor voor UNO, KFC, Hong voor Warenhuis, Mobile King, SRANAN GOWTU, nanga cellphone. Den die zie ik kraka apaka voor UNO. En we gaan na one word voor a sponsor, telek atra groepa doro na UNO. Dus dat ik kan lukken ook toe, suma is sponsor UNO. Sanyemiti that you balizani kia gandanda. Oh, man believe ya mo you man bete ke fuli. Adia wani mo aso to mi de takini sani. Amespang, inespang. Go tapaya ukoshe ngangado. Inespang. Alivia ya ukoshe mbaya inespang. Trangalo de chabuse. You so tell me the rock from the jabuse. Trangalo de chabuse. Mi di de chabuse. Ti dia mi mukonde te. Bilo miliga pamaka Sanya miti mitete Miliga wati miliga kodi kaliba Sanya miti mitete yo Trangalo de jabuse Prima ngafe Trangalo de jabuse Ala yu adesu Trangalo de jabuse Trangalo de jabuse En baka apoko voor Brian Hayet teranga lobby want ubo puta sponsor ma ubereken we gonu wam chi so lobby to ha lobby voor teranga en we shitaki ragaspoiti waka mit uno ragaspoiti featuring AVD Queen en AVD Queen mino sabete tak ube sabitak wandama sabet swanger be waka AVD ala fode na ena AVD Queen en ay waka helemaal festay voor a grupo disi ragaspoiti. En ook de volgende groep waka met UNO. Lek van o beverter UNO ba tak solis de grupo kom baka makandra maar solis da wamchi afstand in de en in dit geval wamchi afstand de want atra grupo waka met UNO ba maar lek van o betak ook toe tak wachti chinso want de gi atra grupo a gelegenheid voor die show so va geluid voor a muziek nog overheers tak jere voor a one grupo mai kayere voor atra grupo ook toe da we shitaki atra grupo waka met UNO ik durf wij durven waka met ASOSYE TV live kanaal 8.5. Dus we gaan lukken sa ik durf wij durven egi. En we shitaki collega voor UNO ook to de nanga UNO jaso wantara collega bende no wantara wandoro baka maar we git alles maar ik is a gelegenheid voor AVD DC.
wij durven groep nummer 25 na tapu derde day voor AVD DC. En a groep DC begeven aan eerste deekba taki do Chare Waka in de straat voor SRANAN. En ze hebben het bewezen. En Baka Mila Mofo, da we groep nummer 26, OG Bras. En usabi tak OG Bras na a laatste grupo voor de grupo sa Waka sa edume na AVD DC. En ook to OG Bras band e sorgo tak dansi de nanga muziek de in de strati voor SRANAN. En lekwa usabi OG na a laatste grupo dus op chiso nomo fuga niet voor a derde day voor AVD DC teide na oso da ikaluko ete a grupo DC want baka dati da Tamara baka da uka luku AVD en ushitak OG dorogba na umindri.
OG Brass Band. Tamara, daunde baka nanga live uitzending. En Tamara, dag nummer 4, daunde baka nanga live uitzending. Dit was het voor vrijdag 8 september. OG Brass Band is de laatste brassband en de laatste groep voor AVD. Dus Tamara na a vierde day, da unde bakagiyo fuchar a vierde day live. Ube shitaki, a day disi da den grupo up extra energie en udeng tan Tamara dogi alawan Tamara na a laatste day. Abe prisirigi unu vanuit de ringweg a gezelligheid bende, a dansie bende, alasan bende nasting. Dus Tamara ook kan verwacht moro. Unu voor ASOSYE TV kanaal 8.5. We charengi you in you also. Mijn naam is Juanita en samen met de crew van ASOSYE, die cameramannen die erachter zitten, geweldig. Morgen, dan zie je ons weer. De Tamara Baka, we check you. Wandelmars 2023 door Baka. Igi ASOSYE TV echa ala fodi live PUD powered by KFC, Mobile Key, Hong voor Warenhuis, Cellpoint en SRANAN GOWTU. ASOSYE TV echa you live a AVD. Volg kanaal 8.5 want a AVD de lid na you say. Kabaya bi kwaliteit sem plat van hodu, bona hong fu sem plat fabriek. Ai seli kwaliteit sem plat, ai ni di fenti kololu anga afmeting, S-golf, nanga trapezium, nok plat anga dakfout, di de sefi abisa mape, u konseka giyu, alla sanifi dat, esa duengiyu, de gi fefi ali garantie, en de garantie utaki, na bon kwaliteiti, en de sem plati, naibo. Filong abi bromfit, u bon kwaliteiti, anga alla ondo daily di abi fanodu. Mofa, yap kosi kasi, tafa, matasha gabedi, na pe isago, bika, efi wani kosi kasi, nanga bedi, ya kisi ting, tenanga tevi tenti, pi senti, korting, di kasi, nanga yu bedi. Hong fu, dena para pasi, aba se futuli fo, en opo ITU mamateng, tenanga sigisiu bakadina, monde, tekong miti sonde, telefona nombu IT1, IT1 414. Su e bali no wai disana konde mika spesutu giden GOWTU man SRANAN GOWTU opo endo gi you fu buy you GOWTU en de gi wan boom money SRANAN GOWTU dena swarten hoofdbrug stati nombo woundo di tenti na IT en ai opo gi you monde de committee feda IT you momanteng te nanga fefi you bakadina SRANAN GOWTU. No mika taigi taki tegwape a parkeerterrein a bigi ika poti wagi vrij SRANAN GOWTU spesutu ide man die oko GOWTU go sell you GOWTU for a boom money na SRANAN GOWTU. Carlos Aaron, Papa Biggie, respect it. I mean, I be fair, as my day, Mary me. If now was a name to you, I beg you, please see. If I be you, I be, Miss a big, I don't give you. Me, I be
no spy you and them me good do. Allah Banisako, no me kill me super compori you. Uprati mi na so suma ina liba.